Wan go start fish business. I dey find solution. I never enter water before with this your solution. Hey, calm down. We don reach. Yeah. I wan call who go help us. Mama! Which one be mama? Na here your mother come dey stay? No be my, na mami water I dey call o. Mami. Why you dey call mami water? I want me give us pikin. Na me, Mama, we are here. Please give her child for me. Mama, na only you dey there. Give her child. Na you go carry that pikin. Which one be say mama, we are here, give her child for me? Na me tell you say I dey find mami water pikin. You just dey mad. How many years now? 2 years. Your friend dey mock you. Dem dey mock us. Carry pikin for me. He say now we come for help. You come dey talk nothing. Mama, abeg listen to her. Listen to me. We need child. Yeah, carry your hand. Make mama give you. Mama, you see this man wey call here so na madman. If you wan give her pikin, if you wan give us pikin, give only am make carry am. I no dey for mami water pikin wahala. I no wan born pikin wey go dey give me problem tomorrow. Mama, Which one? Which one? You no want pikin wey go dey Mama, thank you. Carry the pikin. You hear? Keep face now. You no know say they say pikin na church they dey go. Which one be mama? We don go church now. You never enter. God's time is the best. What God time? You dey grow old o. Oh. You wey dey grow young, follow mama make give you pikin. You carry a collect, make mama bless you now. How many years now you don born? They don dey mock you. Eh? Shame no dey catch you. Elon Musk. Mama! Mama! This man wey dey here say dem dey mock me. Elon Musk boys, carry pikin give her here. Dem tell you say man no dey carry pikin. If you dey find pikin, you go go church, go find pikin. We don go church before. We don, the pastor pray, pray. How many oil they don break for your head? They nearly wound you. The other, collect this pikin now. Now you be the first person. And maybe your thing no dey work now. You say my thing work. Or if my thing no, I go try am for your sister body. Eh? Mama, you don hear I say I wan try am for my sister body. Give me and my sister mami water pikin. Me, I no want mami water pikin. Wetin you mean? Thank you, mama. Mama, mama, follow mama make give you. No near me again. Man no slap you, sha. Stand here, collect this pikin. I say I no wan collect mami water pikin na by force. If we dey find pikin, we go go church. No be say we go come go mami water go dey collect pikin. If you wan do child dedication, you go still carry am come here make dem bless am. No, if I get child dedication, we carry am go church. But make mama give us the pikin. Mama go give you pikin, you go give pastor make bless am for you. No be juju be that. Mama, no, no, na a slip of tongue. I go bring am come back here. You wan miss the pikin future. You wan confuse the pikin. Mama! Mama, see me. I don wash my hand clear. My armpit e no clean. You go stand here, mama give us pikin. Mama, stand here, mama go give us pikin. Mama go give us pikin. Mama, slap this man, make e leave me alone. Mama, you dey see your servant? Mama, where your servant? No near me again o, follow your mama. As e come be say you no get sense, you no wan go church make dem give you pikin. Na mami water pikin na you want. Mama, impregnate am. Man, they never leave you. Mama, you go fit carry belle for me? E dey smoke Igbo. E dey take Indian. Mama! Mama, carry for am. Mama no dey answer. You be mumu.